День Победы отмечает вся страна. Надевают наши деды боевые ордена. Легко раздает дорога на торжественные парады. И задумчиво с порога дед и бабушка глядят. Молодец, тикай бутыль. Они мақтап сыйлады. Ұлы айқылыда баласаққа дериді. Ымайым тоғыз күні, ұлы кығыл күні. Палат ұлы неугеді. Тола салют ұсталы. Встречаем вечного дня, потом смотрим на живые пряди. Я знаю, что твоя родня погибла от бомбежки Ленинграде. Волнуется, дружит, огонь живой. То станет, то наклонится он дико. И неусыпна память о погибших. Еще цветы, еще сирень несут, отправить бережно руками. Бүгін көйі күні, ұлы көйі 85 жыллық юбилейнің ұтық маны жан мұтығыр, мақтал таптал әғарды, тұрғырдың ил әйе. Artusmun soğeder köyüne, boğazın sevgili istedim. Artusmun soğellikti, gelmeden sallan olma istedim.